Hello. Nwng Debguru no wngkha na bwle? O Debguru no? O nono nangsogwi se call khaimani ang. Eto rogo nono nugo hinkhe ba buino wngkha hamya no kaham khaimano hino. Hinkhe abo bagwi se nono call khaimani. Wngkha buphuru rogo phaikha hinkhe ongno khwna phungai phainai. Khwna se phungai drop de ma phainai. Do akon phaiano hinkhe. Do, do. Narkha do Debguru hinkhe. Hai, nwngbo Debguru bai kok sa. Ui tum Debguru himan de. Iya, i tum Debguru no. Buibo sao hinkhe ba. Bo narthang kha khe hamo hinwi nai. Tai bo bo i tobo sao hinkhe ba. Hamya no bo hamrwi mano hinkhe, thwijak no bo kwthang khaima hinkhe ba. Phola rok damani khe ang bo eko khana acharai no talang thanai tong ta khana phungai phaidi hinwi sao. Ai tumni Debguru abo soitan si soitan. Buini rang thokgwi chaui tak news rogo kainwi bo mar khe bui bai hinjagwi tongo. Nwng bono ade talang gana nai, talang de ako. Khana talang kha khe nwng bo bai thokjak kha. Buino thokok thokogwi rang nana simi si bo phariya kunu. Pharinani ba tamo phariya wngnai, kisa misa phariya na ta. Haiphano phariya jotono bo. Thwijak rokno kwthang khaiman rok hinwi hai sapai phola rok daman hinwi dalat mano bo. Tak news o kainwi bo case ongtwi ongtwi wng tongo. Talangya, amsle doctor rogo thangwi nai nairwkman chao. Bono aro talangwi nai hudda boi thokogwi rang chandrop si. Ta talangdi, soitan si soitan bo a Debguru hinai. Bo hudda Debguru garaya, abo bai thokgwi chanani si. O, hai di bo, ang hai se siya. Tak thak khana thang kha khe no thokjak tong khum ble ang bo. Nwng saka chakha, ang siya tak khana thang kha khe thokjagwi pura rang ses khe narwkjak mo. Chakha chakha thangdi hinkhe ang khana. Hinkhe bo rwngya no hai si abo bo buini rang thokgwi nani bagwi sai khe sao na. Viral wngjakno boni YouTube rogo. Viral wngjak, viral wngwi base buai se bwjak twi bwjak twi wng tongo tabuk. Soitan. Thangya, thangya, ta thangdi. Ani video no tomung no nai chajak kha hinkhe subscribe khaina di tai dolok no share khai rwdi. Aswk no hambai. Tai norok bagwi ang video kaham kaham tunani chai tongnai. Aswk no.